olókun àbọ̀là bá ní ṣe o. Ire ni Ifá wí o. Níbi tá a ti ń dá ìdin àtàgò, ire ni Ifá wí. Ifá lẹ́ni tá a dá ìdin àtàgò fún. Ifá ní kẹ́ni náà, Ifá ní kó rúbọ. Ifá ní kó mọ̀ rora rẹ̀ láròpin mọ́. Ifá lọ́nà rẹ̀ ó ṣí, Ifá lọ́nà rẹ̀ ó là. Ẹni tí ìdin àtàgò bá bí, Ifá ní kẹ́ni náà, Ifá ní kó mọ̀ jiyàn, kó sì mọ̀ jiyàn owó, kó mọ̀ bẹ́ẹ̀ nìkankan jiyàn nípa ọ̀rọ̀ owó. Gbọ́ bí Ifá náà gba tààràtà kó tó máa jẹ́bẹ̀ níbẹ̀ yìí. Ifá ní ká oṣù wọn hán káfẹ́ epo rẹ̀ sọ́là. Adébá fún epo kún tí wọ́n ní wọ́n má jiyàn owó mọ́. Ifá ní kí n má jiyàn owó mọ́ o. Ara mi lókun, ara mi lajé gbé ń so. Fànàkẹ́ni náà, Ifá ń kọ́ mọ́ báyàn jiyàn owó. Ifá ní yóò ọ̀nà rẹ̀ yọ̀ là. Ifá lógo rẹ̀ ó sì búyọ. Ifá ní tí abádáfà yìí náà fún. Ifá ní owó rẹ̀. Ifá ní kó rúbọ kó wò rí ó lè bá gbòòrò, kó lè bá rówó ṣòwò, kó lè bá rówó sílé ayé rẹ̀. Níbi tá a ti rí Ifá yìí. Ifá sọ lọ́nà ti bẹ̀, Ifá fi tì. Ifá tún sọ tẹ̀síwájú nínú ìdin àtàgò tá à ń pè ní ìdin òtùá. Ìdin òtùá, ire ni Ifá wí fún ẹni tá a bá dá ìdin àtàgò fún tàbí tí ó bá bí ní gbódù. Ifá ní kí ẹni náà, Ifá ní kó rúbọ ẹlẹ́nìní, kó rúbọ ọ̀tá. Ifá ní yóò ṣẹ́gun ọ̀tá, yóò sì rẹ́yìn odi. Níbi tí a ti ń rí Ifá ní kẹ́ni náà, Ifá ní kó mọ̀ sùn lóòkùn. Ifá ní kó mọ̀ sùn lóòkùn. Ifá ní kó borí ó lè bá àmọ́ búyọ, kó lè bá àmọ́ ṣẹ́gun ọ̀tá ni. Gbọ́ bí Ifá náà gbà tààràtà kó tó máa jẹ́bẹ̀ níbẹ̀ rí. Ifá ní ìdin àtàgò kẹ́yìn àparò sí. Ohun ojú wà lójú rí. Adífáfá fòpidán tó lóun ọ̀pá fìtílà. Àfòpidán ní mẹ́ta ìkejì ọ̀karùn-ún gbàdí odoko aláwo. Fìtílà yìí, òun ò rí fìtílà pa. Àfòpidán ń ṣẹlẹ́nì ní fìtílà. Tí wọ́n bá ti fi fìtílà, wọ́n ní kí fìtílà, wọ́n ní kó múra o. Wọ́n ní gbogbo ẹni tó bá lóun ó ṣekú pa, wọ́n ní ara ẹni náà ní ó pa. Wọ́n ní kó máa tọ́jú epo lọ́pọ̀lọpọ̀. Kó tọ́jú òwú, wọ́n yàn ní nǹkan ewé Ifá lóko. Gbogbo tí fìtílà tó ṣe, fìtílà sì ṣe gbogbo tí wọ́n ní kó ṣe ń bẹ̀. Ẹ̀rí àfòpidán tó ní òun ọ̀pá fìtílà, òun ọba yóò dìdọ́jọ́ ọkú ni òun ọba nǹkan rẹ̀ jẹ́. Gbogbo ẹ̀ pátápátá ni àfòpidán ò lè ṣe mọ́. Iná mọ́lẹ̀ ńlọ bá fìtílà nígbà táfòpidán tí ó fòdé orí fìtílà. Iná tí ń bẹ àṣẹ tó lódùmarè tí ń bẹ ní ara fìtílà ńlọ pa àfòpidán. Ẹ̀rí fìtílà bẹ̀rẹ̀ sí jó, bẹ̀rẹ̀ sí yọ̀. Ó ní bẹ́ẹ̀ gẹ́gẹ́ babaláwo ń ṣe ní kí Ifá bẹ̀rẹ̀ lọ́rùn mi lásán rẹ̀ fọ́lẹ̀. Ìdin àtàgò kẹ́yìn àparò sí. Ohun ojú wá ń lójú rí. Dífáfá fòpidán tó lóun ọ̀pá fìtílà. Àfòpidán tó lóun ọ̀pá fìtílà ńkọ́ ara rẹ̀ ní ọ̀pá. Bí Ifá ti ń sọ níbi tá a ti ń rí ìdin àtàgò. Ifá ní kẹ́ni ó rúbọ, Ifá lọ́rọ̀ ẹni ó dayọ̀. Ifá ní jẹ́ òbí ju ayọ̀, òbí ayọ̀, ìdùnnú òbí dùnnú o. Èèpà mọ́lẹ̀ o, mọ́lẹ̀ èèpà, èèpà mọ́lẹ̀ o, mọ́lẹ̀ èèpà.